elu see. Palju tõmma? Palju selle koolis norm on? 40. Jama. 40 ongi. 40 korda niimoodi. Ei mingi vähemalt 10 tükki vähemalt. 10 jah? Jah. Ma panen 5 suurt. Need ei olnud puhtalt, aga läheb kirja ikka. 10 läheb kirja või? Jah. Käib ilusti, jah? Jah. Täna on külmuris. Kindlasti. Käin jää peal ka või? Ei ole vaja vast. Või? Mina ei tea. Juhker venike. Kuna ma siin